Kulana hambaya paro media person rokno kai kok ke chung seman ka je chini Singerbil hai kaisa bisini 3 nong wado chini takhok Ramsingh Deborma thui thangka thangnai sukurbaro kai omo chini honorable MDC borom ganang Dhirendra Deborma sir bo saiman ka saimanai loge loge botini je chuksak jehetu bin nogo ekdom choliya chela masa tai buri masa bini busa kai o bulungni kaskormo khaina rok eba ke bulungni sikang je chela se atui thui thangka hangke ba nokni je korta ga chanani nuknani kichai ri sum aboro kuring tong khang ta abo khnaoya khonai chini borom ganang MDC khakwa ne bisingo botini some groceries tai vegetables tai nini ri chum tai juta rok akon rok bukakwa ne bisingtui botini oro chuba churi phaikata engkai chungbo bin loge phaijakha ga phai belai chini bo mokolo muktui phaika je amtui tiprasa taukbo chini bisingo tongoi tongkho je nukha engkai ekdom helpless engkai mono taisa chini borom ganang MDC bobo oko asas rilango ensure khailango je bulung jengnai eba ke condolence jengnai o condolence o tabo yak barogoi botaisa help rinai hinai saka ba asas reklang kata engkai chung bono bo ব্যক্তিগত হইতে তাই চিনি ইউথ নি হইতে বন বেলা বেলাই হামবাইয়া ফারো যে আমতি খলাইব যে কুড়ি বরক না চোবা মানে বাগয় তিনি আরো চুং ফাইমানি চিনি বরম গনাং অক জুনাল চেয়ারম্যান বিপুল দেববর্মা স্যার তাই মহাই খলে চিনি ইউথ নি বগ্রক TISF নি বরক বতঙ্গ ওংকাই চিনি বরম গনাং MDC তো তঙ্গনো তং ই আতমসা বো সাকসরি হাময়াবো হিনজাগিয়া আতমসা klaikata je bahai ke thui ke abo chini tiprasa rong ni je culture rok hongkai abo tama hawa rok nango amtui rok ta hongkai skebo thuiman rok asu saiman liya phiaba chung saiman mani agolo tini borom ganang MDC loge loge phaika o BC katal ni dina bo chuba chu yafari khata